Joe Roganilikult istume sulle kõrvale maha ja teeme suga väikse inteka, Maicel Astur. Oled võitnud tänase õhtu peamatsi kohtunike ühelse otsusega. Mis on sinu esimene emotsioon praegu? Lagi, ma ütlen, ma pidin nagu nii sügavalt enda sisse vaatama, et tulla tagasi nagu. Ta oli väga tugev nagu. Ta oli tugevam kui mõni kikipoiss, keda teinud olen püsti, väga sitke. Väike sitke mees, julm, aga nagu ongi need põlved, ma nägin, ma sain nii aort distantsi tagasi, ma tegin sama asja koos, ma sain koos distantsi tagasi. See oli ideaalne võimas, sa distantsi kartis nii väga põlvi, et jah, mega fight. Kas olid imestunud ka, et ta ikkagi üritas päris palju suga püsti võidelda, et ei olnud see, et ta hakkas kohe šuutima ja hakkas kohe maadlema, et enamus fight tegelikult sellest 3 raundist oli püsti? Fucking hell, ta oli mingi, ma ei tea, mingi õliga koos või vaseliini, ta oli nii libe ja mu näppudel oli mingi kiht peale, see oli nii haige. Nagu, kui ma krabasin, ma lihtsalt libisesin käega, üliveider, maadlusolord, üliraske oli selle pärast ka, aga nagu väga hästi, aga jaa, üllatas püstivõitlus kindlasti, ma ütlen, et see oli küsimus. Jah, et üllatas püstivõitlus kindlasti nagu, ja nagu nii palju, nagu ta oli väga julge kikkidega ja nagu ma ei tahtnud kikkaga viies, ma tahtnud, ta püüab ja siis nagu on selline mäng, et jaa, nagu väga keeruline fight, ma ütlen, tugevam poiss kui paljud kikipoisid, nagu ta lõi mul 2 kalbkikiga lõi mu jala alt, ma arvan. Kas sellepärast vahetasigi poolt? Aga ma olen väga hea southpaw, ma tean ka seda ja ma nagu, mulle meeldis seal. Tema oli pigem segadus, ta ei osanud enam lüüa kuhugi nagu just loogika nagu. Ta oli nagu, proovis sisse lüüa, ta lõi plokki paar tükki, ta proovis kalfile taha, ma blokkisin ära ja siis ta lõpetas ära, ta jalga sai ka, ma arvan, haiget nagu. Natuke oli su kehakeelest tunda seda, et sa väga enesekindel, nagu 100% enesekindel oma strikingus ei olnud just sellepärast, et tundus, et sa arvasid, et ta nüüd tuleb suga maadlema. Et risk on seal middle kicki lüües. Risk on seal middle kicki lüües ja kõiki asja jalgu lüües on see, et ta tuleb šuutima, et ma natuke nagu kõrvalt vaatajana nägin seda, et sa hoidsid ennast mingil hetkel tagasi, aga 3. raundis oli see, et sa said oma distantsi kätte ja said lõpuks teha nii, kuidas sul endal mugav, oled muga nõus? Ja no ongi, seal on palju asju, nagu ma ütlesin ka kõnes, et ma lõin oma pöida puruks, ma tegin opi 2 tagasi. Väga raske teed lüüa paremat kätt, nagu väga raske, tugevalt enesed lüüa lapa üks asi, paaris teine asi, see on nagu väga palju võimalusi eksida ja ma saingi haiget tööga, loodan, pole midagi hullu. Kuigi ma ütlen, Reidik Pääsuk tegi nii imelist tööd käega, et see kindlasti nagu loodame katki ei läinud uuesti. 2. raundi lõpus tulin korra siia ise Mairo juurde, ütlesin, et meil on küünarnukke vaja ja 3. raundis hakkasid küünarnukid lendama. Kas oli Mairo poolt siis tulnud info sulle? Ma kuulsin kuskilt, et elbow ja siis küünarnukk ja siis ma mõtlesin, fuck it. Ja siis tabas, ma olin mingi, wow! Ja siis ma proovisin tomahawki, ma olin mingi, what the fuck see toimib, vaata nagu. Ja ta näitas ka niimoodi. See oli ideaalne. Kõva, Maicel, 3-0 rekord. Jep, let's go. Tööd on meelelt alla pandud meeletu nagu 100% kõige uhkem võit, mis saab olla praegu. Kamilus Metos oli 1, aga 16 fighti kogemusega. Okei, ma olen kikis 70 koos amatööridega, aga 16 fighti MMA-s ei näha, ta oli veterani moodi. UFC-s polegi meestel nii palju fighte nagu meeletu skalp. Meeletu skalp. Mis edasi? Vaatame ja number 1 asi on terve olla, mul on olnud palju vigast siis ajal, eks mahud on suured ja on natuke ebaõnne, aga me oleme suutnud üle tulla, me oleme suutnud läbi suruda. Palju on ka siin mängus mu vend, tema pushis mind, et ma tuleks peale käe oppi kohe tagasi, ma ei võtaks pausi. Ma tahtsin lüüa käega, aga me tulime tagasi, me tegime imelise võidu, nii et Mairo on kindlasti väga palju sellele kaasa aidanud. Pluss kõik, et ta võtab mind Hispaanias enda juurde, paneb oma elu seisma 8 aastast, teeb ainult minuga kõike, sõidutab mind edasi tagasi 2 korda päevas. See meeletu ajakulu, tema enda elu seisab selle peale, aga ta on toeks mulle. See ongi tiim, mis ümber on head inimesed ja pead olema mega tänulik selle üle ja sa kindlasti oledki. Me nägime, Delfi pani üles, et liigil oled ka ringis, kas see on tõsi või mitte? On olnud mingi jutt, tuli ka mingi vastase pakkumine, ma pole süvenenud rohkem, ma ütlesin küll jaa, ma tahan olla aktiivne, aga ma ütlen jällegi, vaatan, kuidas keha on, mul on palju vigastusi, veel eelmist raju oli silma võrkest rebend, nüüd oli näpu op, ma ei taha rushida, ma ei ole enam 22, 23, ma 28, mul on veits rohkem mõistus peas juba nagu, mul ei ole vaja mängida lolli ja joosta kuhugi, et näidata kõigile, et ma olen kõva vend. Ma arvan, et see, mis ma teen, näidab, et ma olen kõva, ma võtan kõik vastu, kus mul antakse küsikotti on lihtsalt, nagu ma võtan 2 mintaga kõik vastu ja mulle meeldib fight, aga jah, ma ütlen, ma ei taha olla loll, ma tahan olla terve, ma tahan, mu karjäär kestaks, nii et mul on veel piisavalt aega. Nii et kui me see aasta veel sind ringis ei näe, enam te liigil, siis järgmine aasta näeme sind kindlasti ringis, puuris. Ja esimesed võimalused on tagasi. Ja täna näitasid taaskord sisu, et
Maicel ei ole ainult püstivõitleja, vaid saab ka maadlus väga hästi hakkama, nii et suurepärane töö, aplaus sulle, aitäh sulle nende emotsioonide eest ja soovime sulle, et sa kiirelt taastuks oma selle sõrme asjaga ja purks ootab. Ootame sind varsti jälle puuris. Aitäh sulle, Maicel. Super töö. Aitäh, Meer. Uus!